Samoning lu. Lipadayang Hyang Mami. Karipada sadaya. Sautik mudaning angga. Ané rulisang pradnyaning aji. Lamakana. Tan keneng sot-sot upadrawa, katekening kula gotra. Padayang Hyang Mami. Mawastu paripurna sida yogiswara. Nemuaken karahayuan sentana parti sentana. Déwa Ratu Agung. Déwa Ratu Agung. Sing ja teka amat-amat. Sing ja teka amat-amat. Liang paida déwék lamun adané. Suka wirya, suka tan mapawali duka idepé déwék lamun adané. Genahan kémanten tirta-tirta sané wénten ring banten-bantené punika. Ida pinaka telung jagat ring Bali, murdaning jagat ring Bali. Yén baosan titiang indik kapradnyan, kawikanan Ida. Wih, Déwa Ratu. Nénten sandang titiang malih maosang. Pakirjang caru-caru sané manyonyo mangdané bakta ring pangastawan ring Ida Resi. Malih méweh ira tuji ri saktin sira Sang Prabu. Kénten wibawan Ida ngamel jagat ing Bali. Imaling icorah iduran bakal. Nénten purun maring linggih Ida. Napi mawinan? Duaning Ida nglarang sané mawasta Catur Winaya Sandi, Panca Setiti Nurmaning Prabu, Asta Brata lan Danur Jara. Ika sané kagelar Ida mawinan panjak riki ring jagat Bali. Kala ri sudan panged icorah nénten purun maring linggih Ida. Pakéling titiang ring jero mangku sané polih ngamargiang piakaunan durmanggala prayascita pangulapan durus sampun dados adegang banten panyapsapé punika nglantur margiang. Wewidangan genah ngamargiang ring pekarangan kémanten ngantos kalebuh taler pekarangan ring jeroan Ida Betara. Ring sing ada yadnya, makejang aja macet. Sangkan yadnya makejang laris. Taler titiang nunas ayah-ayahané, laris makejang. Staf pabekal sané istri mangdané rauh mriki. Payu. Jero mangku makta panyapsap puniki jagi kaingat. Yadnyané ané lanang idup gumi, yén ten wénten yadnya macet. Makejang aja macet. Déwa Ratu. Nika mawinan yadnya. Idup lantas niki di jagaté. Perlu ané madan Mayasa Kirti. Ané madan Mayasa Kirti, maparilaksana ané istri niki nampek Mayasa Kirti, mangdané makta inggih pamargi panyapsap sané sebut titiang wau. Makejang, makané makejang perlu iraga Mayasa Kerti. Ilputane, ida Mayasa Kerti ring carik. Nunas panugrahan ring Dewi Sri. Inelayan ida Mayasa Kerti ring, apa sih, nunas panugrahan ring Ida Brahma. I sopir. Iki ring marginé Mayasa Kerti nunas pamargi ring Ida Tan. Oh. Ika mawinan iraga perlu Mayasa Kerti niki ring jagat. Nunas karyadan mangda jagaté sami landuh orah. Yah, adi ngudiang iraga ngemel-mel. Ngelah lantas ugalan. Madan kartala. Saya tuah rwa winedané sing dadi pasah. Heh. Dut! Dut! Pasal cai! Bangunan iban cainé. Wong ada aja beli metimbang rasa. Inggih, pamarginé, kajuran pun ring natar jeroan, ring natar pura. Nén-nén malu beli. Ya! Tengai suba gumine beli, tengai. Nggih. Suba jam 12. Tengah wénten sampun aida. Cang gumi dini beli. Dingin. Dingin asan cang. Gebrasan, gebrasan, mayun cium asin dingin. Nah, jadi cang pesu beli. Wénten nika banten ring gedung kantor perbekel punika nénten kekening oleh jaksa punika. Ah, oké, tuh. Yé. Titiang nunas pangayah istri mangdané makta banten guru mangalih. Atur lantas ini, Rabu. Atur ayah. Aduh, marasa bengong cang, Beli. Ané mana cai bengong? Kéné berkembang to. Jagat bumi guling ané. Bengong cai. Oh, duh, duh. Kéné méwah wewangunané dini to ané mawinan cang bengong to. Né ba cai mara bangun. Mawinan cai bengong. Ayo, Bu. Ini, Jal. Oh, nah. Nyén sujatinné penggagas nénénan. Iya. Mabalik uri cai matakon. Men cang sujatinné sing nawang, semawinan cang matakon ajak tukun beli sing kéto nah. Wang cai nawang, né, Bu, i pemimpin beli dini di Désa Guling. Pemimpin beli. Ah, pemimpin belian di sini, apa adané to? Asuh bakti tekén I Panjak. Ada né lantas ngubuh kéné berkembang, nah. Asih punia bakti. Asih punia bakti, pemimpin beli dini. Oh, gitu. Oh. Oh, man, man. Ada lantas sang ngawarat pinaka pemimpin beli dini sing kéto pang tawang cang masih. Apa kén suba ada kerja nyata ané margiang kén pemimpin? Iya. Yén cai matakon mau beli puri. Ya. Ané kerja nyata pemimpin beli dini. Tugas pang menuju gulingan yang jagat ditu. Menuju gulingan yang jagat. Hei. Gitu. Dasar antuk bersih, aman, lestari dah. Bersih. Bersih. Sisi awai bersih. Di désa di suwun yang pada adan DKP. DKP. Ané menangani sampah. Menangani sampah. Setiap pembusuhan. Désa-désa. Tuh, né manang bersih. Bersih, mara bersih. Resik. Mara resik. Aman. Aman. Sakancané dong, pengamanan, pecalang, wakamteg, hansip, ané ada di sandil. Semua digerakkan, diarahkan semua. Makejang. Menjaga Désa Guling ke bawah. Yén di désa adat ada ané madan. Ada ané madan calang. Yén di dinas ada ané. Ada ané madan hansip. Makejang suba. Makejang suba digerakkan. Bang siapa? Hei, apa, apa? Aman, lestari. Oh, lestari. Ada lestari. Lestariang sané paningal leluhur, minakadi contoh. Apa contoh? Ada pura-pura, makejang suba renovasi. Yo, ada yang kena suci. Ayo. Ngelestariang seni. Ada sekala orang beli, ada nu madan, ada nu madan olahraga, disediakan. Disediakan. Disediakan tempat olahraga. Contoh ada beli di Lagor. Tuh, untuk lestariang untuk olahraga. Untuk menyalurkan hobi muda-mudi, ya, muda-mudi nih. Pang ngelah ya tongos. Pang ngelah tongos. Pang sing itu udah umum-umum bal. Pang ngidang ya gitu, ya ngadu prestasi. Pang ngadu prestasi. Bersih, aman, lestari. Indah. Lantas. Indah lantas nih. Ada maréntah. Oh, ada tujuan utama. Yén suba indah, makejang. Pastika iraga demen ajak makejang. Indah. Atur bakti, atur ayah, atur upakara. Yén suba bersih jagaté, pastika suba keindahan muncul sing kéto. Wih, Déwa Ratu kéné luwih jagat beli. Né, jagat beli yang menuju jagat detail. Bang cai tawang. Kéwala kéné nak masih beli. Mapan di jagaté nak kasengker ané madan rwa bhinéda, raga mula sing nyidang masang jelék kelawan luung sing kéto. Yén dadi cang mabesen kan kéto. Apa pesen sing? Sing dadi raga berpuas diri, pang sing nganteg dini, gén. Program-program nenén pang sing nganteg dini. Salami pamargi pang sida nglantur sing kéto naé. Ah, to bener satuan sidut. Sing dadi raga berpuas diri pang sing kat moné kan apa mawinan cang bani cang ngraosang kéto sing kéto. Ada mirip, apa mirip ada program-program bapak ané tondén majalan, ané mengganjal mirip di keneh beli ada. Wih, yén kéto was beli, yén dadi tunas di situ. Né ada beli masih ngelah UKM, yén nyidang pasar peken beli pang ini masih wak né kéto. Oh, kéto. Oh, nah, dumugi ja sida pemimpin beli ya. Nah, itu baru. Sing kéto. Pang maju ya perekonomian pang makejang. Perekonomian di sini di jagat Guling né. Pemerasan itu di peken Guling kan kéto. Mapan tuni cang maan singgah ditu di peken né masih tu. Maan cang singgah di peken né. Anu kan ada leluhu kan makacak anu dah. Itu masih dalam tahap perituan, Pak Cina. Oh, nu dalam tahap proses sing kéto. Aduh, mugi ja sida nglantur. Yo, mugi sida nglantur. Apresiasi masih terhadap bapak ini. Pinaka angawarat di jagat Guling. Ané nginceng jagat Guling. Benar. Pang sida kéngkén baan. Desa-desa yang ada di Bali, pang sida Désa Guling ini, pang nyidang menjadi inspirasi bagi desa-desa yang lain. Nah, sing kéto. Bener, cara satu hati deh. Pang dadi contoh. Nah, ada lantas dini pamekas. Nah, pamekasné ada lantas dini. Nyeraka lantas. Nyeraka nak ada dini mamukul di jagat Gégél. Di jagat Gégél. Nah. Bo lantas itu. Wénten lantas itu nangun wé kadi yadnya. Pinaka sang murdaning jagat dini di jagat. Murdaning jagat. Bareng ané madan yadnya luwih. Ané madan yadnya luwih. Oh. Ané suba mamargi, suba majalan, né madan yadnya pacaruan, pacaruan. Panca panca gelut. Tuh, né mamargi yang itu semakin. Tetujoné apa, Beli? Tetujoné pang sing nawang. Tugas malu. Tongos, kaya ke tempat tongos. Bet. Wewidangan. Wewidangan ini, bet. Setonden ada wewangunan cara Setonden ada wangun abing kampung. Oh, pas itu suba ada né ngungsi sing kéto, Beli. Pas itu ada né ngungsi. Nah, bola tas itu. Kawatekin ke batas bumi. Nah, dulu. Tuh, ada jani. Ané madan nyaruang. Nyaruang ané madan panca satu. Panca satu, panca kelud deh. Panca kelud. Tujuannya nyomio, sadaan tu ada pitet, ané ada dini. Tunas, anggo, tempat. Pang sida mawali, pang mawali, sing kéto. Pang iraga nyidang paras, paros, paras, paros, dini, sing kéto. Nah. Mula jeg luwih sajan tetujon yadnya itu, Beli. Nah, tuh, tujuan yadnya, gua tahu. Bang, saya. Ada lantas, pinakadi linggih Ida Sang Angawarat sing kéto. Kénkén mirip ada tel wacanan Ida wé. Nah, jani Ida tangkil. Ida tangkil, Ida tunasan. Tunasan pamargi. Kénkén selami panglantur. Pamit. Bener. Keriang-keriang iban. Nah. Daweg kalih sampun ayat mijil sira Sang Sri Bupati. Déwa Ratu. Talang apadang sang pedalin. Ring sepemekaran itu. Aksi sembah titiang. Saat ini hari saat ini, Mayonan buka joan jani, dumugi sida rastu, rahayu jagat gelah. Pamekas dini ring jagat Bali. Aduh, cerakan kuingane. Duh, arepan gelah sayang. Durus jero mangku dados sampun margiang nika padudusane. Mapan sampun panung ayo galah. Enak, enak, juturi lampah kene. Inggih, yen wantah asapunika tel Palungguh Ratu. Titiang minakadi parekan Ratu, wantah sayaga sairing minakadi nyanggra ngangkamen ring yadnyan Ratu sakadi. Sané mangkin durus-durus Ratu mawali irika ring payogan. Begitu juga ring jero mangku, inggian pamargi milen. Pamargi padudusane punika pertama cecepen dumun. Wus cecepen penastan. Wus penastan mong penabuh punika, petabuhan punika. Pragoda, Tirta Mancawarna, Pancawara, Sosolan, Pras Pancawara, Pungun-pungun, Pajajiwan, Lis Gede. Pasucian, Rantasan, Cane Panyeneng, Prayascita Luwih. Durus ngawit saking surya. Nglantur kajeroan ring natar-natar punika. Taler titiang nunas mangkin puniki mangda ketut olih prayascita luwih. Oh, nyanggra dini kéto, kéto. Menangan mula kelakar nyanggra samiu ané teka. Nah. Duh, duh, duh. Aduh, mirib tamiu pagerwong, kana dia rasa cicing di becingan. Wong mabejang, wong aturan ayah. Mriki, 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 jero, durus, mriki, mriki. Wusan prayascita luwih, durus jero mangku sané polih nyanggra édan pamargi mareresik. Nglantur ketut olih mareresik, kasarengin tirta-tirta punika. Pagerwong cicing itu, pastika suba tamiu teka néné. Sing kéto, Bing. Pakéling titiang jero mangku, inggian pamargi padudusan punika, wusan ring surya, nglantur ring ajeng Ida Pamuput. Wusan pamuput, ring surya-surya sami, ring sacaru, taler ring bambang-bambangé punika polih padudusan. Dadi sepi. Hah? Iya. Titiang nunas pangayah istri mangdané rauh mriki. Om Swastiastu. Malih adasa titiang nunas pangayah-pangayah istri mangdané rauh mriki. Panitia karya. Né panitia karya dini. Dadi, dadi orang panitia karya apa dini? Ah, né madan karya Poncaruan. Poncaruan. Lu, masuk satu. Di jagat kampung ada caru. Ada di jagat Bali, bukan ini di Gulingan. Oh, di jagat Bali di Gulingan. Ada apa, ada upakara pancakelut? Ada upakara mancakelut. Men, Wayan apa dé Nyoman Ketut né? Ah, Wayan. Wayan. Aw. Isi Agus. Isi. Bagus, durin adiknya. Durin bagus, né. Durin bagus. Aw. Jelek né liun. Jelek né liun. Jelek raga. Dadi, dadi cang matakon. Apa, apa? Apa di, engkén lah kéné sejarah, ada sejarah aja. Bungut apa jan né? Hah? Bungut apa jan to? Bungut kéngkét, jan kéngkét. Udah jelas bungut né. Oh, bungut né. Bungut. Adi cara jan tepukan. Ulian liu lah banyak bungut dari sisi, dari dulu ini banyak dia. Ini banyak. Coba lihat ini yang percaya. Ada, ada. Ayo, panitia. Sur, nah, tadi kita jangan di rumah, apa, ada anak ayah, ayo. Banyak itu, Mas. Aw. Masih itu. Sudah dini tinggal cang ada karya, paman, kalau cang ayah mai. Sudah uli telun, cang ada uleman uli, paman, kan cang ayah ke bumi guling, deh. Paman kan ngayah mai mula. Aw. Nyinong bakti. Iya, sing kéto. Ya, wiréh dini di gumi Bali ada apa, di gumi Guling né orang apa nak wangun apa adané kantor perbekel. Oh, né suba. Ya, ya. Né suba kantor perbekel. Adi kéné luung kantor perbekel. Misi paksi, misi dedari, misi dedara, eh, dedara. Yén dadi cang ngorang né kantor perbekel paling wah dini di Bali. Hah? Oh, diwasin, diwasin. Oke. Mending lah ngijak ada aku, eh. Hah? Ngelah perbekel né, apa dan kantor perbekel né? Dah, kan Bapak Agus. Eh? Sawiréh dini tepuk cang ada paksi makebal. Oh. Mirip né pinaka apa adané, dadi orang visi dan misi paksi né. Waluya sakadi kedis Ida Madana Perkasa. Kepot lambang dan lambang kekuatan. Kekuatan né, bacira bukti cara pemimpin pokok jani. Oh, ada pemimpin dini. Ah, ané ngaé gedung né, pemerintahan jani ada di Guling, to pinaka apa simbol? Titiang parek angkel mriki lho. Ini suba jeneng. Oh, wénten jam. Nian sampun titiang tuh. Sepi panggih titiang niki ring griya. Ah. Alon-alon tadi. Nah. Dadi sing krungu waktu. Nggih, tuh. Men, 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 nyén aja jeneng tampil. Niki nyaman titiang ditu kadang aku nebelin titiang tuh, titiang nem sareng kalih mamarekan niki kemawon kangian nak sama wénten né titiang manten tangkil mriki. Men, men, tuh apa, apa, apa panjenengan tangkil? Ah, mangkin men titiang wau ngenten manten ngenten. Bénjang yén sampun nyén wénten ja pamargi ngetut, minakadi napi ja sané sampun-sampun pamargi kan ngenten. Wénten tujuan panjenengan tangkil, semelah tumbén tangkil tadi, nangkil bapa, men kéngkén tujuan apa, apa né sedeng manten. Nika sampun wénten titiang rauh mriki tangkil ring Palungguh Ratu. Duaning titiang katitah olih Ida Betara Dalem. Mangda sida ja titiang nangkilan angan Palungguh Ratu. Duaning Ida Betara Dalem irika jaga nglarang sané mawasta yadnya. Patinggi titiang ring jero Mangda sida Ratu nyangkep muput minakadi yadnyan Ida. Matur ring titiang, mangda ring atas utawi ngadegang lis. Pun panjenengan kutus ring Ida. Sareng sami, mangda bapa muputan minakadi yadnya tirta-tirta carwi punika. Men yadnya apa sané wangun Ida? Yén indik yadnya nika ten kénten ampura, yén nénten miwah titiang niki duaning tamat kakalintang. Sané sampun jaga kagelarang niki upacara-upacara manca kelut panca sada, nika sané pamargiang. Upacara manca kelut. Wau titiang malih jero mangku, tatkala wusan atas lis. Kotane neraka dini ada lis nika wantah anggén ngetisin. Perlu menang ya, aturane matang ya. Mangkin nika sané tunasan titiang, mempeng titiang tangkil mriki. Yadnya nawang panjenengan yadnya. Nika yadnya. Yadnya tu panjenengan sing yadelen. Yadnya pengorbanan suci. Terhadap Ida Sang Hyang Widi, mangda iraga makejang, mangda nemu karahayuan, tu tetujon yadnya, yadnya ada ané madan lelima, ané madan panca yadnya. Inggih, manten nika. Déwa yadnya, mitra yadnya, manusa yadnya, buta yadnya. Né ané madan buta yadnya pada jalan. Sané mamargi niki upakara, kabaos upakara buta yadnya. Buta yadnya. Nggih, punapi suksman kena nika. Neménang titiang nangkil mangda wénten manten tunas titiang. Ada né lantas ngatur ané madan buta yadnya. Nggih. Pacarwan panca gelut ané gelaran itu. Nggih. Wantah tujuan, sing ada lén ané maksudné. Nggih. Wantah moné salisir, dumadak tumisir, buta sana buta, mangda kasomya. Mangda kasomya, butane sané wénten riki. Sané wénten riki ring jagat. Oh, ring jagat wénten. Nggih. Yang kuat pisan, neménang titiang tangkil. Yén tetujon titiang wantah asapunika, minakadi wénten tel wecanan I Ratu malih ring sikian titiang durus. Sajeroning ané madan panca yadnya ada masih ané madan panca maha buta, panca maha yadnya, panca api manten nika. Yadnya sing yadnya kan ada ané maragan masih ané madan kelima. Nggih. Ané madan panca maha yadnya. Panca maha yadnya. Ané besik ada ané madan sakti diksa, sakti sastra, tantra, mala patra. Wah, ribet yang ten. Napi anu nan nika? Sakti ané kala sakti tetujon yadnya. Nggih. Tetujon yadnya. Suwirih raga dini ada di merta pada. Inggih, wénten raga manusa bas mriki kajati. Perlu raga mayadnya, suwirih raga ada mené madan utang, madan priyana. Patut mula kewajiban ngraga sebagai manusia dini kan ngéten mayadnya. Nggih, punapi? Ané madan utang tetelu. Kunang yén iraga mayah utang. Utang iraga lekad mriki madasar ban utang. Ah, tuh. Piadané nika mangda uning titiang. Utang tetelu tu, besik utang kén Ida Sang Hyang Widi, dua utang kén madan putra yadnya, telu utang kén madan putra yadnya. Tu ané utang pancening. Oh, ané mula bekel iraga lekad mriki kan ngéten. Wajib kan raga kataur riki rinune sang. Nah, tu pancening. Ané nomor dua, ada madan sastra. Ané ping kalih wénten ané kabaos sastra. Sastra. Nggih. Sesuluh. Sesuluh. Pang sing raga ngawang-awang mayadnya, ada sesuluh raga mayadnya. Mangda wénten anu, tetuek kan ngéten. Tetuek, nggih. Ida malih sesuluh. Nggih, ring dija patut ning titiang. Ida ditu tunas nggih, Sang Jemana Karya. Ring griya mula. Ring griya tunas mula wenang ditu ada tongos. Pancening mabinaken. Ada madan sastra sesuluh. Ditu ring griya. Duaning Ida sampun anu madué kewenangan. Pang sing pancening awak-awak. Mayadnya mawinan duaning. Nah, amat kalintang tu mangda nénten iwang yén ring sejarah mangku jalan titiang ngéten kénten. Nomor empat ada dados ané madan tatwa. Ané ping pat wénten sané kabaos tatwa. Tatwa pang bisa yén raga ring sejarah raga makarya, mayadnya, maprilaksana, sané becik. Sing kapiran becik, amumisa, amumisa. Tuh, tujuan ada madan tatwa. Oh, tatwa titi mangda madué. Titi mangda dué. Tan dados iraga cauh-cauh ri tatkala. Cauh-cauh ri tatkala nglarang ada madan yadnya. Mamada-mada. Mamada-mada. Tuh. Tunggal lima lantas ada madan désa Kala Patra. Désa Kala Patra. Désa tempat. Désa tempat tongos, nggih. Kala waktu. Kala waktu. Patra, pada. Menyesuaikan dengan situasi kondisi. Ah, itu namanya désa Kala Patra. Nika sané kawenangan ring genah tongos punika ngéten. Nika sané pinaka pamatut. Ika to ané madan désa Kala Patra. Upacara niki sing patut teken upacara penting itu. Ah, nggih. Matios sang pamargi sakémaon utang nak patah, ya tan, ya tan, ya. Duh, tujuané pantes. Ayo, nggih, jak sukses pisan niki, numpang. Nah, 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 kéné ya, Mas, né. Inggih, napi raris? Pang sing yén ya, aku ada-ada to. Yadnya suba mamargi, pang sing bapa nyantos. Oh, kénten. Nggih. Mapan suba numbal. Ah, Siwa kelawan Buda. Oh iya, aku masemetonan sareng kalih niki. Iya. Aku kenapa Siwa? Buda, Budané Buda, mangda mancing, menak semeton bapa nyén. Mangda sida taler nyangkep. Nyangkep yadnya, wan, gelar itu. Kénten. Nah. Nggih, mangkin durus-durus Palungguh Ratu mawali dumun. Titiang. panyepihan. Yéning durung tirta kaketisin ring panyepihan punika, ketisin nganggén sumpah utawi sarana pangetisan. Uwus ngayab, taler pakéling titiang mangginé ngamargiang tetabuhan utawi tabuh. Durus ngayab ring panyepihan. Tirta sané ring panyepihan durusang ketisin. Pakéling titiang Dang Jero Mangku, durusang dados sampun tirta-tirta sané wénten punika ketisin-ketisin ring banten, nglantur jagi ring titiang ngayab. Mangkin Nglantur mangkin ngayab ring panyakapan. Durus ngayab ketisin tirta. Nglantur mangkin ngayab ring bunga nala. Ngayab ring bunga nala. Durus. Durus ngayab. Durus ngayah.